Welcome to Enrich your English YouTube channel. The most appreciable passion we should nurture in ourselves is compassion. Look at the rain. Rain is an embodiment of compassion, always kind and merciful. Same way, we should nurture compassion and help the fellow human beings. மனித பண்புகளிலேயே மிகச்சிறந்த மனித பண்பு இரக்கம், பரிவு என்பதாகும். இதோ இந்த மழையை பாருங்கள். பரிவுக்கும் இரக்கத்திற்கும் மிகச்சிறந்த உதாரணம். எந்த பிரதிபலனும் எதிர்பாராமல் பிறருக்கு இந்த மழை உதவுகிறது. அதே போல நாமும் கூட இந்த இரக்க மனப்பான்மையை வளர்த்துக் கொள்ள வேண்டும். Here is the cool information of the week. The Masindram village in the state of Meghalaya in our country is the wettest place in the world. In other words, it receives the highest rainfall every year. The average rainfall per year is 1200 centimeter. இந்த உலகிலேயே ஈரமான இடம் அல்லது அதிக மழை பெய்யும் இடம் எது என்றால் நம் நாட்டின் மேகாலயா மாநிலத்தில் உள்ள மாசின்றம் எனும் ஊராகும். இங்கு ஆண்டுக்கு 1200 சென்டிமீட்டர் மழை பெய்கிறது. This is rain time and we will discuss this week 5 beautiful idioms in relation to the word rain. All the 5 idioms carry inspiring messages. What are the idioms? What are their meanings? And what are the messages we will see now? உங்களுக்கெல்லாம் தெரியும், ஆங்கிலத்திலே ரெயின் என்றால் தமிழில் மழை. அந்த ரெயின் என்ற வார்த்தை தொடர்பாக ஆங்கிலத்திலே 5 அழகிய முக்கியமான கருத்தை கவரும் மரபு மொழிகள், பழமொழிகள் அல்லது கூற்றுக்கள் இருக்கின்றன. அவை என்ன? அவை எத்தகைய கருத்துக்களை நமக்கு உணர்த்துகின்றன? அதன் மூலம் நாம் கற்கின்ற பாடங்கள் என்ன என்பதை இந்த வாரம் பார்ப்போம். Here is the list of those idioms. Let us discuss the meaning of these idioms. Come rain or shine means promise to do something whatever happens. It never rains but pours means bad things happen one after the other at the same time. Take a rain check means decline an invitation for the time being but would like to make it on another occasion. Save it for a rainy day means saving money or resources to be used in difficult situations in future. Raining cats and dogs means a very heavy downpour or heavy rains. Come rain or shine என்றால் என்ன நடந்தாலும் ஒரு விஷயத்தை செய்து முடிப்பதாக உறுதி அளித்தல். It never rains but pours என்றால் பட்ட காலே படும் கெட்ட குடியே கெடும் என்பதை போல கெட்ட விஷயங்கள் ஒரே நேரத்தில் தொடர்ந்து நடைபெறுவதாக பொருள். Take a rain check என்றால் இப்போதைக்கு ஒரு அழைப்பை ஏற்றுக்கொள்ள முடியவில்லை, எதிர்காலத்திலே அந்த அழைப்பை பரிசீலிப்பதாக கூறுதல். Save it for a rainy day என்றால் பணத்தையோ வளங்களையோ எதிர்கால பயன்பாட்டுக்காக சேமித்து வைத்தல் என்று பொருள். Raining cats and dogs என்றால் பலத்த மழை, ஒரே மழையாக எக்கச்சக்கமான மழை என்று பொருள். In order to have a clearer understanding of these idioms, here are the sentences. இந்த மரபு மொழிகளை இன்னும் நன்றாக புரிந்து கொள்வதற்கு இதோ சில வாக்கியங்கள். Come rain or shine, I will not compromise my principles. The gold prices are soaring high. There is no increase in income. When it rains, it pours for the middle class. They invited me for a motivation talk, but I took a rain check. The ants are so wise that they save it for a rainy day. Chennai becomes unmanageable when it rains cats and dogs. வேற ஒரு டாபிக்கோட நெக்ஸ்ட் வீக் மீட் பண்ணுவோம். Till then, practice this one. Thank you very much.